Barangay, Miyerkules ngunyan, fetsa 7 kan Febrero, taon 2024, aldaw kan sa tung mahal na inang Santa Maria. Pasalamat lamang kita kay Mama Mary, taod-taod, alas 5:15, live po an sa tuyang Our Mother of Perpetual Help Novena. Ano man tabian kasiributan, mahal na amang Diyos dapat perming enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention niya to an sa tong amigo an mahigos, the ever reliable, an talagang multi-awardee, Doc Alec Fulbert Hiliego, an sa tuyang City Health Officer kan Legazpi. Happy birthday tabi Doc Alec, Doc Fulbert Alec Hiliego, ang sa tuyang Chief kan City Health Office. More power tabi sa imo, Doc. Good morning dyan sa men and women kang City Health Office. Siyempre sa iba pang mga nagkukumpleanyo, happy birthday. Tingog kan banwaan ang tabi, naglalalaom na yaong kamo dyan, diretso pag-antabay, asin nag-imbitar kami, mag-iriba-iba kita sa kod alas 10:30 ning udto, mag-oro-irestorya man po kita, mag-analisar, magbutingkay, kan mga pangyari lokal, nasyonal, internasyonal, kasabay ang pag-akseptar niya to, pagdangog kan pangyayari sa palibot, katuwang si Chief Jimmy, ang samuyang chief reporter dyan sa palibot. Pading Jimmy na salita, compadre ng Alarmario, pading Joe Marbien, and yaon dyan Ans Galero, Joshua Bino sa Manibela, ang samuyang mata sa kalsada, Henry Mata. Mantang sa control technical, yaon ang samuyang Chief Tech, the big man himself, Ramir Tanay in the house. Para sa samuya pong broadcast sa traditional radio sa AM band, region-wide. Yan pong boses na sa indong nagkakadarangog sa speakers kan sa indong radyo. Si Chief Tech Ramir ang minalusot kaiyan. Mantang sa IT, sa samuya man na broadcast worldwide, netwide. Sa pagikan DCGB News Online sa Facebook, asin sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Yaon dyan si Jerome Nico Martinez. Mantang sa samuya pong News Center, an haligi kan balita kan Bicolandia, yaon dyan nangingenot si News Director Mardela an palaban, walang atrasan, walang kapaguran. News Director Mardela. Katabang si Angel Mustaza, Jen Matthew Balyaran, Razel Cortez in the house. And siyempre sa samuya pong DCGB News Portal, ang DCGB News Online, yaon dyan Jimos Barrios, katuwang ang news team. And siyempre ang mutya ng production, yaon dyan Ciara Leron. Ako man po sa indong servidor sa radyo, sa indong pong Public Information Officer ng Bayan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Ang huling lalaking birhen. Yan, ang sa kuyang numero de telepono 0942-670-1195. Smart yan, 0942-670-1195 sa Smart, and sa Globe 09660730-115. Yan. So, pwede na. Sarong simana na tabi, open for reservations na yan para sa February 15. Yan. Taram ko, ang 14, duman yan sa mga original. Ang February 15, sa ko 16, duman yan sa mga by the way. Yeah. Bueno, dahita na pagparahalo yun ta in flesh and in blood
ansaro sa mga pinagkakautangan nyamo kung natatayaon digdingon yan ang DCGB sa ikapira na 56 na eksistensya sa broadcast industry. Notabe, yan, dapat niya ito ining respetaran asin dangugun ang wisdom na pinagsishare sa satuya sa mga paraan tabay, no less than Boss Art Usia in the house. Boss Art, Diyos maray na aga. Welcome to the show. Piwi, Aha, yan. Tama ba? you mentioned 56. Tama ba? 56 na tayo? Yan. Kasi, was it including the Radio Balagon? Because this is the first, the story of ito yung DCGB. Oho. Baka man ni Aircast, Mhm. Warcast ini, ang prinsipyo ni Mr. Bayona, kung siya nagtatapos nin Oho. aeronautics sa Piate, Iyo. ang uli digdi, anong igibon ko? Mhm. So, nag-iisip siya, ang prinsipyong ginamit niya, Piwi, payong, Mhm. you know how an umbrella looks like. Mhm. Di, nakasirin mo ganyan. Tapos siguro yung mga alambre, Mhm. nakasirin kaya iyo so prinsipyo niya, nagibo siya nin Radyo Balagon, Yan. di Wirecast. Kaya ang break turig di, People's Broadcasting Station, PBS ko na yan, Pagkuman Network, PBS, People's Broadcasting Station, BWBS, Bicol Wire Broadcasting System, Legazpi City. Yan. Yan ang break na kay turig di. Oho. Dumanagpuon. Dumanagpoon. Kaya, kung magpoon dumasakon, what is this now, 56? 56 ang kwan eh. 56. naka-record. Kasabay na ito sa computation niya ta, boss. Kaya sabi ko, dapat kayo isabay. Sabay na ito, boss. Sabay na ito. Ang istorya doon. 56 na eksistensya. Kung di paano kan, Boss Art, tabi, may report mo na si Pading Jimmy. Sige. Ang sa tuyang chief reporter, That's si right. Compadreng Jimmy na salita, ta may mga gusto man na i-share si Boss Art Usia, the man behind the legend na, itong legendary voice na, ano ba yon? Presenting your movie guide on parade. Ay, 65 pa lang ba kung 56? 65 years old. 65. Nabaliktad ako. 65 years old. Yan, sorry. 65. Senior citizen ay. 65, not 56. 65. Yan. 65 years old. Sige. Si Chief Jimmy na salita. Chief Jim, good morning. Please go ahead. Good morning, Pade. Good morning kay Boss Art. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong balita, tabi Pade, sige-sige na. Ang meriting na piksa sa gibungon yan para sa nagdadangadang na first time na mangyari sa Pioduran birthday and Valentine's with the People concert na sponsor ni Mayor Adrian Salceda kan Pulangi kung sa inpik paplansa na matindi ini na okasyon sa nasabing banwaan. An imbitadong banda iyo an Ben and Ben Oho. pamosong Pokpap Band hali pa sa Metro Manila. Yan. Highway pasiring sa Pieran o Coparon ito Oho. sa rainay tabi pa de pon Enero 10 sundo February 11 ta natural so primero Enero 10 mag-set up na inikan na stage so mga gagamiton sa nasabing concert. An estimated crowd mga 20 sundo 30 mil katawo matindi ini baka sumubra pa nga ni daa dahil lang ta marayan panahon mainit. Sa nga ni kukondusiro na lugar dyan sa Pioduran, kumpadre? So kahalabaan kan tinampo tabi pa di do ali sa pier patras digdi sa may munisipyo. Ay, posibleng magsuro pa'y managad yan kan mga mahiling tabatay ning Ben and Ben. Aramon mga tugtog kay ni tabi, Chief Jimmy? Hindi ko familiar kan Ben Ben. Magayon ang mga tugtog kay ni Chief Jimmy. Oo. Sige. Kaya sa mga barangay Sakupan Pioduran, Sakupan Ligaw, Coastal Barangays, including Masbate, Ulpine, natawo. Yan. Kaya ngunyan pa sa nanapagaraman kan DCGB News, mismong sa Albay PPO an meeting, pagpaplano kung paano isi-set up ang mga kagamitan, paano isi-secure ang kapalibutan,
kung saan big time concert ini, libre pati. Iyan. Kaya piglalauman na matinding tao, crowd, ang madagsa dyan sa Piuduran. Iyo. Kaya sa ngunyan, iguanin series ni mga meeting na pinagsasagibo ang organizer, ang police, Oho. siniba pang concern na mga ahensya, Iyo. may kinalaman sa nagdadangadang na Valentine concert and relasyon pa ni kan birthday Oho. ni Mayor Adrian Salceda kan Pulangi. Aramat Chief Jimmy, ang dapat na antisiparan man nga dyan is the concert goers coming also from outside of Piuduran. Correct. Yan. Mhm. Oo. An saro sa pinagiling na problema dig dito. Saradit bagaan tinampo pa digdi. Iyo. Wara mga alternate road. Iyo. O papaano so mga mapasiring sa pier. Yan. Nagbibiyahe 24 hours na bagas. Wali sa Masbati, mga bus, Oho. mga 10-wheeler trucks na nagkakarga kan mga sira. Iyo. Yan ang papigpapralano ngunyan kung saan ang mga inipapaaragyon once na sinara na ang tinampo. Buda, dapat daig magkaigo dyan ng shortage kang cerveza. Yan ang sinasabi ko. Iya, dayan pwede. Cerveza. Day pwedeng mawara yan. Oo. Tahapon pa sana, iguan ang mapasiriring kayan dyan na kumpadreng Jimmy. Dapat bako low voltage. Ang serbisa. Ay, yan. Bakoy, no arin yan, fet sa Gis. Fet sa 11, Domingo. Gunmuan. Tama, Domingo pati. Domingo, sinasabi ko sa iyo. Kuha na, pre-Valentine na ini talaga, celebration, ispira. Yan, sige. Yan tabi pa de. An sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB niya. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Kung sisihin, mahirap ang One of the songs kang Ben and Ben. tumagal ay sisi. Performing live February 11 dyan sa Piuduran. Birthday with the people ni Alcalde Adrian Salceda. Pinaglilibot yan sa mga munisipyos bo kan tercer distrito kan Albay. Bagong pagtingin, aminin ang mga lihim. Sana di magbago. Antisiparan ni doon tawo dyan ha. Grabe yan. Bako sa ng mga taga Piuduran ang madayo dyan. Ako ay mahiling. Kundi ko ding madarayo dyan. Coming from outside of Piuduran. Pagtingin, pahiwatig. O di sige, boltadaan tanay si Boss Art. It's 65 years old. Baliktad man so sa kuya man na pagkaon ng bit ka subago. Mea culpa, Boss Art usiya. It's 65 years old. Senior citizen na tabi, boss, ang kunyan. DCGB. Kanakaaging, sige 2 or 3 weeks ako, Boss Art, napasyar ka man baga digdi sa istasyon ano. Ayo. You mentioned a lot of historical inputs sa Kagsawa. Kagsawa Festival baga kunyan, Boss Art. Isasabay-tanan sa Piuduran. Oh, ayan, Piuduran. Ay, ayaw niya ni Di. Yan. So, what's in it pa? Siya ang sa gusto mong mga Okay. idagdag tabi. Go ahead. Okay, thank you very much, Wiwi. Gusto kong nasabay na sa Piuduran, unan sabi digdi, Mayon has undergone 49 eruptions in recorded history. The first recorded major eruption was in 1616. Pumpyang 16. Oo. Yan. Its 48th and latest major eruption was a quiet eruption or effusion of lava on July 14, 2008. Tama ang istoryang ini. Which was aggravated when a lahar caused by the rains of Typhoon Durian followed on November 30, 2006. A further summit eruption then occurred. Tama ining sisabi ta kahit tunong mas sisadit pa ko ta kami ta ginubatan kami
every 10 years, nagapusrak ang mayon. So what's the connection now, boss? Sa gusto mong i-infuse ngunyan tabi sa satuyang Kagsawa Yes. Festival? Ini sa nang sisabi din latest, aning 2008 to 2024, just within the core of 10 years. So, nagkaiguan in 2008. Kaso saro, nagpusak naman. Phreatic explosion. Yeah. Oho. With the steady explosion. Now, ini mga pagtuga na ini, Piwi, iyo yung nagdistroso kan bako sana ang Kagsawa. Nawara so banwa kan taso budyaw bako man pala ito as kwan sana settlement. It was also a town. Binisita nga ni conqueror na Kastila, nagbisita diyan, nahilingin niya orderliness sa banwa. Rinimated to kan 1814. Pero bako mismong tuga ang nagraot. Yan ang medyo sala. Ang pag 1814 eruption, ang attribution, pirming pagtuga na nga rinimate sa mga koda ito pala pagtuga pag simmer down nung araw kainin panahon February ito pag simmer down nung pagtuga nagkatarambak man silang volcanic debris sa gali nakatubang sa Budyao asin di sa Kagsawa sa Kamalig asin Ginubatan ito inano nito kan nagbuhos na uran. Entonces, nagraot kan na sabing mga teritoryo, bako man sa pagtuga, kundi baha. Yun. So, Kaya nga, that's the reason why, Oho. whether you go around, basi dyan, sa Santo Domingo, tinanggigi ka dyan, ang mga yaon dyan sa palaog na river bed, mga gapo mga yaon dyan. yeah, so I get your point, boss Art. Ang gusto mo ngunya na i-drive is magkaigoning correction duman sa notion na ang nakabalunbun dyan iso pagtuga outright sala kundi pagtuga nagkaigongon ning lull period. Yes, nag-simmer down. Nag-simmer down. Pag simmer down, nagparauran. Oo. Dispos ito, nagkaigwanin lantok na dyan sa mga areas na yan. Ito din further supported. Muna na Pebrero, pili nga, bako sa na din nangyari sa tuya sa Mindanao. Pinaingguson kan uran, grabe ang baha. Iyo tabi, You boss. see? So what's the relevance now na gusto mong makurhir yan, boss tabi, kung iguaning magkakuang kayan, magka-interest ka na kumbaga ma-rewrite ang history o ma-revise na it's not itong sa pagpusngak automatic ang Oo. nagkuhan, kundi so pag bulos na kan lahar, baha na. Iguan na kitang kuang kayan, historical account, na pwedeng magamit ini sa satuyang gustong mangyari. Ang sa kuyang proposal digdi, entonces piwi, tangan mapakinabangan, total pipar dyan man sa nakan mga tao. Ang local government kan daraga, suportaran kan provincial government kan Albay, makipag-meeting na sa diocese kan Legazpi with the bishop, tanganing adalan yan, gibuhunaan medyos na ma-conserve to undergo the conservation of the church. Tasadit man sa church Bako manindakula. Kaya una mga pinahita sa retrato na yaon digdi sa satuya na kunini ba gigibo entonces bako sa naso simboryo. Time simboryo niyan, I am very sure na sooner or later it will crack down. Mabagsak yan. Kumbaga magkana ng engineering intervention na ma-preserve na yan. Ma-preserve na. Oho. Ang sabi nga didigdi sa istorya, itong nangyari dyan sa Kagsawa, garo ko kastigo kan mahal ng Diyos. Ining sa mga tao kayo dyan, because of their indulgence, na nag-intindi dyan sa simbahan, in fact, di sa retrato, nahiling mananggad, maawot na pura pirnong ka ba? Ayo. Yaw digdi Dari pinabayaan bago nangyari ito. Kaya, Pinabayaan kaya kinastigo. Saya sabi nga na garo nga
gibo so nangyari kay itong panahon nagbaha na sa Iyo, kastigan tabi. man lang Diyos. Iyo. Iyan. So, bako sa nasog kang sawa. Taganing, arayunin itiman kun maubusan oras mo eh. Na distroso so budyaw, na distroso to completely so kamalig. Oh, sa linipat so kamalig. Linipat so kamalig diyan sa Pigapol Kinoponte. Sa ini dahil masyadong bisado yan, linipat naman sa Tondol. Hindi pa masyado. Natakot pa sa mga parokyales, inilipat na sa Baligan. Baligan yan, bakun baligang yan. Baligan. Baligan. Bako yan baligang. Ngunya na sa nabay nagkaigwag Because of the Samaritan words. baligang na. Oh, baligang. Tap nagkaigo ang accent sa LLI. Baligan yan. Oh. Iyo. Duman sa Baligan, nagpatugdok din temporaryong simbahan sa mga praile. So mga praile pa rin di OFM, so Order of the Franciscan Mission, among sa mga priors di. Sinuluid to kan mga Dats. So, ito may mga migrants Dats di. So, ang ginibo, nagpetisyon naman sila sa civil government kan gobyerno, kan Kastila na kung pwede ibalik so Banwa kang Kamalig sa dating lokasyon kay ni during the pre-1814 eruption. So that's the long and short of it. Kaya Yes. yaon dyan giraraan kamalig nun yan. Kaya nakamalig giraray. Now, no. Ikadua, sober rin sila eh. Oho. Suginubatan. Mm-mm. The same happened. Na wara man sa mga pasuginubatan. Sa inlinipat so Banwa kang Ginubatan. Sa Mauraro. Sa ining Mauraro na ini, kung madyang kapasiri sa Ubilyar, pigagihan ini, maalaw ka sa Gaysay, Libas, Kitago, Mauraro. Iyon, so kinampanyan mo, Boss Art, kan kinatawan ka pa. Ang Dahil- mga Ay, dahil mo na, nagpasalamat pala ko kasi ako ay 85 anyos na, dahil pa nakuwaran sa isip ko. Nagpapasalamat ko ito yung pinarundum ako sa kabos sa mga yaon niya sa 3rd District. Tabas kaya sulo-sulo ako, independiente, walang partido. Pinag-ana ko nindo, number 3, Sampulo. nakabot ka pa nga ng Kamsur, nagsurubrata ka, Boss. Nakalampas, palibasa, di man ko taon ng boundary. Kaya sinabihan ako naman, siyempre, both art to siya, ganyan. O, Art, baka naman niya sadi ngay albay. Tapos sunod niya sadi. Diyo, Boss Art. So that's it pala na, no? Balikan ta. So kamalig, kumbaga mass evacuation, Oo. manlaylay na lugar, sa na nakabalikan dyan sa Oo. kwan. Iyo man so nangyari sa Ginubatan. Sa Ginubatan. Now, linipat sa Mauraro. Natakot pa, ilinipat kung saan, Panganiran. Kaya yaon din yun yan. Panganiran. Saan ang Panganiran ini? So dating baryo kan balak-balak, na iyungon yan ang Piuduran. Harayo pala na, no? Oo. Harayo kang binalyuhan, ano? Oo. Mass evacuation. Kaya, Oo. dahil man kayo mga auto, kundi sa mga karitela sa mga padi, na pagal sa mga praile. Oo. Kaya ibalik niya yun doon sa dati. Kaya nakabulta. Arayon eh. Oo. So nagpetisyon naman sila sa civil government, sa gobyerno superior, kan Kastila, Oo. granted nung Governor General, na ibalik. Kaya iyon mo Oh. yan. In the right side of the San Francisco River. Yaon dyan mo yan. Kaya pala na. So that's it, tabi, Boss Art. Oo. Ngunyan sa nanaging malinawan sa Samuya. Kaya sinabi ko, dakol lang diyan sa Kagsawa. Oo. Dakol na irahayon yan. Iyo. So, Dahil na ibalik na sa nasukuan, so simbahan, tagang biyo palugod na Oo. pagsambahon kan mga tao. kung anong gusto sabi mo ibalik, Boss, i-excavate ba? Or Dahil- i-preserve lang yun na natatanda mo Si yan? sabi sa archaeological terms na Oo. conservation, I-conserve. i-conserve, total, yaw maganigdi. So, simburyo. So simboryo, yaw sa simboryo, nakadukot so, Oo. sa dito naman sa nabagan ko digdi sa Iyo, trato. iyo. It's not so a big church na pwedeng idukot iraray. Patapos, sa tubangan kan church, ipatagdok so estatwa ni dating kura paroko dyan na si Father Francisco Aragoneses. Yan. Iyo. So, mga kura para ko kay ito dyan, Oh, kaya, Boss Art. bugtakan dyan. Oho. So, istorya ka ining nangyari sa Kagsawa, ibugta inscribe na
sa lalo bukay pala ug taning sumanga madyan di na barapot Iguan na ning... una iyo ang istorya di na mordian Okay. O di iyo tabi Boss Art, Oh. salamat sa mga inputs tamang-tama kag sa festival ngunyan iyo pala na ng ang Dalang istorya Piyuduran do na Piyuduran. Oh. Kasabay na kamalig ginubatan. Oh. Gabusta na nagkakon in so short a time maliwanag na po tabi Boss Art ano. And we're thankful enough sa mga wisdom na ipigisare na Right. tabi. Anytime. And kung igwa kang pasample yung movie gayong parade. presenting your movie God on Parade. This time, ladies and gentlemen, DCGB proudly presents your movie God on Parade to let you know where to go and what to see in Legazpi City, in Daraga, downtown theaters. Yeah. Naramdaman mo boss so nagbasa ka ng script na ginibo mong artista si Suparatahe. Ikatong Lito B. si former mayor ng governor nga ni si Noel nagpag-speech sinabit na niya hindi si Stuart sabi nga ni Henry nagtaram na mas nga so sa duman sa movie guide niya mas nga so dahil man niyang palabas sinabi natamang sabi ko ito tabi I mentioned that because anong babayad sa estasyon, bako man so sinihan, so operator. Dapat sambiton ko. Taso, Plaza Theater kayo ito, under renovation. Plaza Theater. No showing today. It is under renovation. Sige boss Art, Sige, tabi. Salamat okay. din maray. Pakialalay man tabi Jerome. Baysa na. Dumasa pati sumubil ha. Pakikuan na bad lamang masaglit Baysa ang na. si boss Art. It's all right. Magkandig di sa sala sa baba sa second floor. I'm always happy, Piwi, na to be back here. Oh, iyo tabi boss. And it's an honor na sa imong serbisyo yaon pa. Narumduman ko sa Typhoon Dreaming boss Art. Kita magaso diyan sa ibaba no. Oh, yo. Kalbahin pangyari ito. Kita we were the only natatandang istasyon na nagbabroadcast. Kuno. Paano si Mr. Mayon, si Mr. Mayon, si Sir George. Na mas may bagyo, may matanga. Pinman sa akong digdi. Ngaya art, susaro ngaya diyang kwarto ngaya, so itong second floor. Kwarto ngaya dyan. So kuan kan sa may tao may makinarya naman. Ngaya diyan ka na ngaya mag-star. Pag may bagyo. Tapos ngaya nung oras buksan tayong istasyon. Diyo. Kaya digdi, maski may bagyo ka ito, yaon ako digdi. You were the last man standing. And at the same time, ringing. nagpapasalamat ako na sa gunsang yan, ang tower ta, Ang tore sa taas. dahil na ano, Yan. mas yan ang kusog kan bagyo. Yun na, testigo sa kubos kang riming. Sus Mario si Pito. Ika, si China Antibula, Oo. si Manit Atutanyes. Ito tanyes. So sa tuwing teknisyan, nako kita sa nag-iribay budas sa mga taga-FM. Oo. Yung na-riming na ito. Grabe. Laban kita boss Art, ano? Laban sa riming. Go on. Go on fighting. Then pagluwas ta sus Mario Yosef nagadan, ano? Grabe. Ito bagang Hindi sa riming. istorya kayo ng kuan. One more last correction. Hindi sa nangyari sa 1814 eruption. Duman sa baha na ito. Ang nagadan 15,000. 15,000. Pero bako gabos sa Kagsawa. Sa Kagsawa 1,200. Ta nagdaralagan pa siri duman sa simbahan. Tapos nagpaburo ko duman pataas duman sa diyan sa tore na yan. For safety purposes. Saka ta siyempre nag-irinutan, nagkahurulong. Yun. Stampede. Stampede. So iba, sa Kamalig, sa Budyao, sa Ginubatan. Ayan. Sige, Boss Art. Okay. Sige, thank you so much for your wisdom and time. Jerome, makialalay tabi kay Boss Art ha, sa kuduman sa second floor. And mabilta kita. Oras, Pilipinas, it's 9:36. An oras hatod sa Indokang, Pilipinas. Para healthy lungs, pacheck ka langs. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Red Horse Beer, lakas ng tama, pero di wasak. Right Med, pag may check,
That's the right one. The right one is RightNet. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Tanduay Rum 5 years. Tibay ng loob. Tibay Tanduay. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Daming gusto ako mawasak. Bakit iinom ng tutulong sa pagwala? Mag-Red Horse Beer, wag wasak. Ang bilib sa sarili, wag ibagsak. Ang galing ang dapat itulak. Wag padala sa daming talak. Hayaan mo silang pumutak sa katutak na pangarap, wag i-park. Wag wasak, maniwala, magtiwala, inumin ng tama. Wag wasak, tayo, sama-sama, lakas ng tama, pero di wasak. Red Horse, extra strong. The number one, beer ito ang tama. Drink responsibly. Balik-balikan ng swabing astig. Tamang astig. Lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer. Drink responsibly. Pre, pag na-shoot ko itong behind the back, ultimate ako po. Mega nakapikit, isang kamay nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo, habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos, ha? Ginga. Oh! Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang. For as low as 1 peso, may chance kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa! May sarap ng isang buong manok! Na matagal na pinakuluan! Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola! Ang miti ng lasa. Ma! Extra rice pa! Nor. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako.
lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang Generica. Ako si TB. Akala niyo ba tapos na ako? Andito pa ako at 1 milyong Pilipino pa rin ang pinapahirapan ko. Pero kaya namang iwasan ng TB. Simple lang, tumigil sa paninigarilyo, mag-exercise at kumain ng tama. At syempre, consult tayo sa eksperto, ang primary care provider mo. Isang paalala mula sa Department of Health at USAID. Pilipinas, para healthy lungs, pa-check ka langs. Magpakonsulta na sa inyong trusted healthcare provider. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Tingogan Banwaan, Pio Fernandez,
Sige, thank you so much duman sa nagmirensahe man sa Satuya, both sa Messenger and sa Satuyang comment section diyan sa DCGB News Online and maging Satuyang cellphone tabi. Thank you so much, na-appreciate nindo ang presensya as in wisdom ni Boss Art Osia. Yan. And talking about pag-appreciate na-appreciate ka na komunidad and kita mismo personal kasubanggi yung grupo kan Regional Mobile Force Battalion kan Philippine National Police. Thank you so much nagroronda sinda and pupundo sa nagkakapirang mga estratehikong lugar susog sa indang assessment and strategy Pero aram mo kung sa insinda nakapark tabi Chief Tekramir, it's good enough. Diyan sa may Kapitolyo nakapark sa indang mobile na naka-blinkers duman sa tamang parking area. Mantang nakaposte mga miyembro kan Regional Mobile Force Battalion. Sabi kan mga naka-istoryata, naglalakaw-lakaw dyan, ilingan na ngayon papapiyo. Iyan ngayaan tama. Nagparking sinda duman sa may Capitol Annex bagatabi Chief Tekramir. Kataraning kan mga ordinaryong bihikulo. Because it is the designated parking area. Tama ang ginibo ninda. Nya ko yung mananggadano. Naka-duty sinda, tabi. They are maintaining peace and order. They are securing the peace, the properties, and ultimately kita na mga civilian, the people as well. Pero nagsusunod sinda sa batas trapiko. Sabi ka susaro kong kaistorya na yaon dyan sa Albay District, nagja-jogging, pagkabanggi. Bako nga ya arog kan sarong mobile, na bakong taga Regional Mobile Force Battalion, ang pagmaalasais na ngayong banggi, dyan nga ya ipipark sa gilid sa nabagakan Peñaranda Park. Duman harani sa may simbahan, harani pati duman sa may marka na no parking. Absolute display ngaya of ego and power tripping. Nakablinker pa ngaya yan. Nyako, ano ito ngaya? Patrol car ngaya kan Ligaspi, PNP. No. Pero ikumpara mo ngaya, ini mga taga-Regional Mobile Force Battalion, nagparking sa tamang lugar. On duty, nagpapatrolya man. Nakablinker, naaprisar kan tao. Pero itong suko niyan, paurutruan. Paminsan nga minabalandra pa, sabi Chief Tekramir, diyan sa may Philippine National Bank, baga sa may Capitol, sa Tahaw. Duman sa may marka na no entry yata yun. Duman ibibalandraan sa indang auto. Display of ego and power trip. Yan. Pwede mang palantabi, Chief Tekramir, na mag-perform kan duty pero mag-parking man sa tamang parkingan. A very good example kasubanggi na ang mga law enforcer are not law breakers. Dumanin da ipinarking sa tama pating parkingan, nakatutok lang duman strategically, nakahampang on combat position, kumbaga paluwas, nahihiling din na incoming vehicles. And nakaposte duman sa mga taga-Regional Mobile Force Battalion, good evening ma'am, good evening sir. Mafe-feel mo kumbaga, yaon kunyan, yaon tiwala mo kumbaga, respeto. Respetong bakong pig-iimponer, kundi respetong kusang ititao mo because nahiling mo na tama bakong intimidating an sa indang presensya. Kundi mamamati mo na, we are protected, not intimidated. Yan. Sana araw ka ng gibuhon man. Kan ibang mga nag-duty. Tamay ka na discuss tayo ni ka nakaaging mga bulan, may nagapod sa sakuya. Dahil ko na i-divulge ang pangaran on air, sarong koronel ito, tama ngayon piyo. Maski nga on duty, apwera kung talaga ngayang nag-encounter, igoning aksidente or what, ikulukar man ang kunyan, ang
a marked vehicle can police sa tamang parking area because they are not ngaya exempted from traffic rules and regulations. Tahinapot ko nga ni, ano niya ko, sir, kung naka-duty, are they exempted from traffic rules and regulations? Ngaya dai. Apwera na sana kung talagang igwaning encounter nga, extreme emergency or what. Ihanap man ngaya ning tamang lugar na kung sa inyaon duman dapat iparking an sa indang bihikulo. Yan. Nahilig mo man ito, Chief Tech Ramir, paminsan. So sa gilid ba kampenyaran da park, mag alas 6 an banggi, yaon nagturtext pasukuan, showing to the whole world, walang sisita sa amin, police kami. Kasi naka-duty kami. Pero ining sa Regional Mobile Force Battalion, kagayon kasubanggi, ipinarking duman baga sa may Breakfast Republic, yaon duman nakataralay man sinda, buda sa mga civilian vehicles, properly parked, dahil nakakaulang kan traffic, bakong dahil nauuyam sa iba na, mahiling mo nakaparking sa no parking area, pero dahil nagsisita. Pero pag kitang mga ordinaryong citizen magparking duman, sisitahong ka. Yan, tabi. So, sana, pangarugan man ito, komunidad na po ang nakakunya, nakariparo, kasubanggi, naglakaw-lakaw man kita kasubanggi, pagkakauntaning saro may kabangang tasang maluto, tatabunjing, buda ginisang sardinas na maharang-harang. Yan, puertehon. Nya ko patunaw-tunawan ta daw. May nya ko may nagbiblinker digdi sa may Capitol Annex. Baka nya ko igwang ko niyan, igwaning bareta or emergency. Yung instinct niya to as media broadcast personnel, yaon, ay nahiling ko nakaparada. Tamang parking area. Then nag-observe, nag-duty yung mga taga-regional Mobile Force Battalion. Yan. Yaon duman kasubanggi. And dahil man akong nahiling na VIP siguro o kung ano, pero maski kung igwang VIP, we commend also, kudos, ipinarado din sa tamang paradahan so sa indang bihikulo. Yan, tabi. So arog dapat kan. And so mga nag-agi duman, sir, good evening. Nag-ako niyan so mga yaon sa Regional Mobile Force Battalion. Nag-reply man so mga tao. Sana arog ka yan. Bata, an ibabaga, lalo na so nag-flag down kan traffic. Lisensya! Gari waga so, kriminal ka na ano. Yan. Uy, yan pala na mga nag-flag down in mga motoristas. Kuan man po, pakiedukar man tabi na pag nag-flag down, maging ansa indaman na sistema. So, approachable. Kung yan bakong intimidating. Flag down, sir, good morning or good afternoon, pasensya na po. Routine check lang po ini. Igwa ka pong lisensya. Ano ka mo ito? Gilid. Pag binabarando magbudab, nangirigsanan tatabon dyan. Ano? Nangirigsanan dyan sa gilid kang tinampo. Mga tiger look. Isus Maria Josep. And pagpipagilid ka, iba, pwera dilos ubos, lisensya. Baga so, criminal ka na tulos. Ano? Ay, nako. Sige, well, anyway, saro po yan sa mga kuraan niya to man kasubagi sa paglakalot. Mga simplihon sa naman iyan nakuan. Simple sa naman na bagay pero igwa po ning impact sa sosyudad. Ano? Na kana diskutir tangan ini ka nakalis na mga aldaw, sabi ta nga ni may nagapon sa tuyang dating koronel, nag-explicar na maging igwa ako kay tong na interview man na PD ito coming from Campo Ola ka ito. Unalingaw akong kusay na PD ito. Yung sabi niya, dahil nga mapupwede. Pag naka-duty, ihanap manin tamang lugar so parking area man na ang mga bihikulo kan police nakaparking man sa tamang parking area. Yan. Madalagan na sa nagayod kung igong responde, kukuhaon duman sa tamang parking area. Marautod baga. Mahiling mo dyan. Kita nagsusurunod, sisitahong ka. Pag hiling mo, so nagsita sa imo, so bihikulo kang polis, o to nakapark sa may Peñaranda Park sa gilid, sa no parking area, sulo-sulo duman. So dyan baga sir, sa may Ayala, sa outpost, sumotor yaon sa mga gilid, bako man parkingan, tama yan. O to baga sa kunyan sana, duman sa may box ninda, ano nga pudkaan, yung buro box baga, na pupostean kan mga pulis, yaon man nakaparking. Sitaha daw iyan. Pulis iyan. Pero ito duman, pag igwang sala so parking sa ibong, nadakupon ka, sisitahong ka,
Tama yan yung sentrong-sentro. Igwa dyan yung mga motor na siguro motor iyan kan pulis na ka-duty, dyan ibibalandra. Display to the whole world of ego and power trip. Police kami, i-park jigdi kami na ka-duty. Oh, di ba? Ay nako. Sige tabi, mabarita mo na si Angel alas 10. We will be right back. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap na saba, asim kilap ng pamilya, asim kilig gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr! Pre, pag na-shoot ko tong behind the back, ultimate ako po, mega nakapikit, isang kamay nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo, habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos, ha? Ginga. Oh! Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang for as low as 1 peso. May chance kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Planex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plamex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin po lang gift. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy kap. Bago hire tong si Chong, gagawin play ang P-pop song. Gagawin pag San Miguel Pilsen. Online game na tawanan, uwian na pero nagkwentuhan. Gagawin pag San Miguel Pilsen. Tapos mag-binge watching, laglakad dito best friend. Gagawin pag San Miguel Pilsen. Ano ngayon? Ano gagawin? Kahit ano pa yan, ilabas ang San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Drink responsibly. Winner sa birit! Ilabas! Sa tropa, naging hit. Mag-beer call with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alim. Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. For everything that's true, choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you. Kasama ang GSM Blue. Try the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:01. Hali sa DCGB News Base.
ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sa giraray na pigin ganyar ni Department of Interior and Local Government o DILG Secretary Benhur Abalos, ang local government units na maigpit na ipautob ang pagban kan mga tricycle asin pedicab sa National Highway. Kasunod ini ka nangyaring banggaan kan sarong pampasadang bus asin tricycle sa National Highway sa Labo, Camarines Norte kan Pebrero 4. Nagpagiramdom si Abalos na may pinaluwas ng Memorandum Circular ang DILG kan Pebrero 2020 na nagbabawal sa siring na klase ng mga lunadan sa mga highway. Base sa report kan Metro Manila Accident and Reporting System kan taon 2022, maabot sa 2,829 road accidents ang narehiso na kinaiimbeltuhan kan mga bisikleta, e-bikes asin pedicab. Pero pa ini sa 2,241 road accident na kainambeltuhan naman kan mga tricycle. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, San Miguel Pale Pilsen. Sarap, laging kasama. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon nanggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apec o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City. Sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Buhat! Paren, lakas ah! Dali lang sa'yo. Kaya ko rin ba yan? Mukha lang madali kasi pinaghandaan. Araw-araw, palakas ng palakas. Dahil may disiplina, may training. Yun lang? At may Revicon Forte. Naka-Revicon para makatulong sa kondisyon ng katawan. Lakas! May calcium, magnesium at amino acids. Tumutulong pampalakas ng muscle at buto with proper diet at exercise. Ang mahirap, nagmumukhang madali. Lakas! Anumang buhat, may lakas na di umaayaw. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Para kay Coco Martin, ano ang ibig sabihin pag may check? Pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. Hanapin ang check ng right med. Pag may check, correct! Pag may check, that's the right one. Hanapin ang check ng right med. Pag may check, that's right med. If symptoms persist, consult your doctor. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sneezing.
Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nagasir sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Kitang mga Bicolano, uragon! Sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte. Mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad, at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper-bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaxan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Hoo-ha! Good morning kay kumpadreng Noel Manalo. Ay, kaya palan may mga driver na arog kaan, minapark kan mga auto ninda, tamay panalmingan, ha ha ha. Ibaga tabi maging panalmingan palugod iyan, ang nagkapira na utungan ni ibagang yan, pigpapark man kan pulis o patrol car ninda sa no parking area. Di ma, park man nga kita duman, o di ba kung kunya na igwa na ning class of ideas, ha, tabi? Yan. Si Sir Jeriel Aranya, good morning po Sir P. Welcome the veteran, Sir Art Usia po. Be proud as one of the greatest SM anchor of PBN Broadcasting, 729 kHz. Pwede po pasample kan every 12 noon cinema. Yan na yun natabi, Sir Jeriel Aranya. Yan, nagsample ba kaso si Boss Art? Pasensya na po, ngunyan ko lang nagkabara sa ining sa indong mensahe man, digdiman sa tuyang DCGB News Online, hilingon tatabi, so sa indong mga reaksyones man tabi, kaya paabot man na istorya, try mo nga na ipiyo kung kaya mo man magpulis, uyugon mo an. Ano man na argumento mo ini, tenyente, mapulis ka palan.
tanganing magbalgar sa nakan trapiko. Ano man na out of tangent manan sa imong na argumento. Sabi ni Ayan Monforte, pading Ayan, good morning padi. AM paabot, naabot ko naan si Sir, matibayon talaga siya. Yan. Good morning Sir P and Sir Art, good morning Mantabi. Sabi ni Maricel Basquinas, Haide Llorando, hello Sir Art and Pio, good morning Tabi. Ayun, lumabas na naman yung commercial, ano? Ito pa, listening and watching from Bangkiruhan, si Migong King Rehinaldo. Migong King Rehinaldo, watching and listening from Bunker 1. Sige, may mga istorya pa kita dyan sa luwas. Isihuntaan darang informasyon ni Ans Galero. Ans, what's happening? Good morning! Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdag niya tong bareta, plano lang makipag-uron ni Konsehal Luis Gutierrez, pamayokan Committee on Peace and Order, pati naman Public Utilities sa Sanggunian Panlungsod kan syudad na magkaigawanin dialogo kibahan ang mga miyembros kan PNP sa syudad para madugangan na ang pwersa kan mga traffic enforcers sa mga estratehikong lokasyon, lalo pangunyan na sige na gabat kan na bulos kan trapiko. Sa pagkikipag-uron kan DCGB News kay Gutierrez sa iyang sinabi na kung babalikan daw kan nakalihis na Enero na hali o kay na ilipat sa ibang mga lugares na mga dating personahes kan PNP Legazpi na dati naman nagmamanehar kan trapiko sa syudad, alagad mo niya na nadugangan naman ni mga personahes ang PNP Legazpi, kinakaipuhan na niyang magkipag-uron sa mga personahes kini, lalo naman sa Chief of Police na si Police Lieutenant Colonel Ray Anthony Villanueva para makadeploy na asin regular na magbantay sa trapiko na siri ng mga persona. Sigun kaya sa iya dahil pwedeng iasa sa napermean na gabos sa mga traffic enforcers ka na PSO, kaya Public Safety Office, kung kaya dapat na mahilingan ni na dedikasyon ang mga miyembros kan kapulisan man na tuwangan sinda sa siring na bagay. Apwera kaya mo yan naman na tawanin doon na dapat ining mga nagbabarantay na PNP sa mga outpost talagang magtrabaho asin sinda mismo magsunod man sa ley. Roger. Yan tabi si Pio ng informasyon pang halid din sa luwas. Ans Galero, DCGP. Salamat Ans sa istorya halid dyan sa luwas. Mientras tanto, igawa na kita ng 14, lapuas alas 10. Nasa linya man si Joshua Bino. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, Sir Pio, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya itong bareta, bako na sarong lugar. Kudi kalat-kalat ang nagiging area kung saan dumantig tatapok ang mga lawas kan mga biktima kaining Concepcion group. Itabi Sir Pio, nagmutuwa man sa naging pahayag ni Attorney Jesse Jimenez kan NBI Bicol kung saan sa presenting ini nasa siyam ng mga bangkayan na na-recover ninda. So iba nga ni Sir Pio na kakalot and so latest naman natulog ka nagkaaging aldaw na retrieve na itinapok sa bangin dyan sa Sitio Tagbak na Makabugos, Libon na Albay. Medyo horror, sigun ki Jimenez, horarayo ang distansya sa itong mga lugar na kung sa'y nakapag-recover sindanin na mga bangkay tabi Sir Pio. And sa ngunyan, sigun pa ki Jimenez, sa pagkondusor sindanin magkakanigong mga baligasyon kung terapaan na pwede o posibleng nang ma-recover tangalan ng ma-turnover man sa pamilya asin na matawan na matanos na pagpapalubong tabi Sir Pio. Matatandaan ka na kaaging aldaw kan madiscover ka na NBI, PNP asin na Philippine Army. Itong kalansay kan tulo katawo sarong 44 anyos na lalaki asin duwang minor de edad sarong 10 anyos pero sarong
11 anyos tabi Sir Pio. Naguntaan na ginistorya ni Jimenez poon sa sagkod sa o poon sa pagkawara kay ni asin sa ma-recover ka na kaaging aldaw. Gruesome po ay i-describe ko. May nakakita po at hindi na tumakbo na siya. Nakita niya pong pinugutan yung dalawang bata, yung minor, 10 and 11, at yung si Eugene. Yung pag-recover namin ng mga skulls, separated po yung mga ulo nila. Sir, related sila, sir? Yes. Related yon yung tatlong yon magkakapamilya ba? Si Eugene, adopted niya tong dalawa. Sir, Kumbaga, nagkokopras sila nung kinuha itong ng grupo. so anong problema po, sir? Bakit po sinama yung mga minor? At may kasalanan po ba yung Okay, ganito po yon. Based naman sa report na na-receive natin at sa tulong ng Provincial Intelligence Unit ng PNP, nag-operate po sila nung December, first week. Muntik nilang mahuli si Gilbert. Nakita itong si Eugene, nakausap ng mga pulis. After that incident na nakataka si Gilbert, nagalit siya. Bineltahan itong family while nagkokopras. Kinuha ito ng grupo, pati yung dalawang bata inakyat doon sa bundok. Doon na nila huling nakita. Alright. So, yun tabi Sir Pio, mga dagdag na istorya. Matindi. Tama. So, istorya man ni Attorney Jimenez Cansaro na nadudahan ining mga asset na hiling lang na nag-operate pa baga. So, PNP ka nakalis na Disyembre. Siyempre, kung naagyan itong pamilya, mahapot-hapot. So, kunyan. So, police. O, man so kang ka itong pamilya, dinukot kan Concepcion Group is matindi. Kung pugutan mo ning payo, 11 anyos, 14 anyos yata ito susaro, yan? 11 budajis tabi Sir Pio. 11 budajis anyos na aki, pugutan mong payo. Grabe talaga, criminal group yan na nangyaring yan dyan. Sige. So, yan tabi Sir Pio, ang mga dagdag tapang mga istorya na nagpa-press con magkasuhapon ining NBI Bicol. Joshua Pina, DCGB. Thank you so much, Joshua, sa istorya. Hali dyan sa luwas. Iyan po istorya man sa nakan statement yan, hali po sa otoridad, sa NBI. Buda mga otoridad na nagsususog kan aktibidades kan grupong iyan tabi. Gruesome, sus Maria Josepa. Ay, nako. Pero, ano ba ya talagang diferensya ni Bea Alonso? Baga, nakapira na ini. Yung pag-istoryata na baga sa Bicol Target, Jerome, puya na putok na naman baga. So, inistoryata sa Bicol Target napon, di following di uya na, wagas na sa internet, sa social media, sa TV. From Sanjo Marudo. Yan. Sisay pa ito sa Ro. Bako man na si John Lloyd, Si John Lloyd, yun si Popoy. Tapos, ini naman na sarong, si Gerald Anderson. Yan. Tapos, ining so latest niya na, dahil makita nababarita na may, nasisayan may diferensya. So, mga lalaki na nagiging katrato ni Bea o si Bea. Natatabi barayaan si Bea ade. Magayon. Angelic face, anlawas. Yun ang sinasabi. Pero natatabi bayaan ade. Chief Tech Ramir. Ano daw patunta daw si Sanjo na Marodo o si Gerald Anderson. Buda ining sulites niya na kuta na papakasalan niya na dabaga ito ade. So, non-showbiz personality ito. Papakasalan na kuta na dabaga yan. Karin nagpasiring nga dito sa Japan, si Dominic Roque. Yan. Ini man pa nung si Ogie Diaz, garat-garatan man kan Marites. Minarites ni Ogie Diaz. Si vlog na ngayaan. Umunan mo kanso pag istoryatang hapon, kinagani yun naman agad kurumpirmar na Dominic Roque. Non-showbiz personality yan At daw tabi barayaan si Bea Alonso, magayon-gayon na babae. Adi, presko. An tamanyo, an height, an lawas. Pero, di bayaan. Nata daw.
Ha? Dahil man ba ganing ipiginuambitan sa Sanjo Marodo, sa Gerald Anderson, kunata, pati ining si Dominic Roque, oh. Ibaga, ay, sus Mario Joseph, ano, gariman sanayan pelikula pa di, may the end, ay, nagad pa di, bagayong gayon baga si Kwan, si Bea na Alonzo, nahiling ko man dito sa pelikula niya, kapartner niya si John Lloyd, ang ngaran ni John Lloyd, si Popoy. Yan. Mga maswerte yun ni Sir Gerald Buda Sara Kuan Sanjo. Munan mo kaan, di bayaan sana si Bea. Hirakman, ano, sain ang difference? Sa lalaki o sa babae? Takun ba ko basta-basta, dahil nababayaan iyan. Bantog. Ayan, pamoso, magayon. Yan. Pagkatapos yan, nakatulo na. Pero kung iyan pa ding Noel Manalo, ordinaryong tao, nakatulo ng lalaki, publicly, kakurkundinary na iyan. Karaot-raotin na yan sa komunidad. Pero ning si Beyan Alonso, buda sa mga nakarelasyon niya, okay lang, ta nasa showbiz. Ano? Inda kung mag-restorya, ano dang problema? Sabi ko na nga nin prenuptial agreement yata ini, si Dominic Roque, buda si Bea Alonso. Umunan mo nagsiblagan baga. Uminarog kay Katniel, si Catherine Bernardo, buda si Daniel Padilla. Yan. Okay. May nag-text, ano da ini? Saro pang kunyan. Yan, sige. Tabi. So, yan tabi, ano, ang kunyan, ang mga istorya ka na pasistema. Di paano naman yan? Sisay naman doon masunod kay Bea. Adi, ngorautan pag nangaguntabi, sisay naman doon masunod kay Bea. Na lalaki, adi. Yan. Na kunya na istorya nga dyan sa showbiz. Inda, kung kakasalo naman agad kunta na ini, si Dominic Roque buda si Bea. Ta nagpadyarapan nga ni dabaga ini. Si Ogie Diaz man ang nagsiwalat kan sa publiko. Day man baga pigtataw ang rason at nagsiriblagan kung ano ang kunyan. Tapos nagkatandem man baga ini sa pelikula si Sanjo Marodo, buda si Bea Alonso, sinda mismo real life partners, nagtandem man sa pelikula. Sabi kan saro na texter. Sabi na 8057, lalaki palan pa no si Bea, luko-luko niya. Mario Joseph man, ako man. Ako wala, kanyan niyan. 3 letters ng masunod na partner, baka matuluyan na. Walang iya. Dumigdian si Bea mananggad, baga dayon. In your dreams. Yugon mo yan. Pangyaring antabi, ano, Chief Tech Ramir. Pag dumigdi, iba nantay ka. Ki Bea Alonso. Yan. Tanganing mag-uri istorya barang kita. Bea A. An kuan mo yan. An sa tuyang naromduman. Ta pinalo-up ko lang. Tao yan na baga. Waragas na sa bareta. Sabi ni Pading Noel, bagpamidbid ka na nga ni Padi para may forever ka naman. Kumpadreng Noel, ano lamang ang pigluluto mo dyan na pangudtuhan? Madali na naman kita magtapos baga kang programa ngunyan na Merkules. May problema si Bea sa thyroid, dahil na pwede ay, yun na nga na pinagukunyan tanong, pinagusog, what's the problem? Is it psychological, physical, or what? Ano, may problema da sa thyroid ko na. Well anyway, dahil ikonta na lang yan, just let it go tabi. Ano po? Sige.
Salamat kan sa idong paginanyog. Day po maghali ha. Masunod tulos. Senior Director Mardela. Meantime ini po ang tingog kan Banuan. Miyerkules ko niyan taon-taon. Alas 5:15 sa tuyang Armador Perpetual Help Dubina. Salamat po asin mahal na Diyos ang magbantay.